Tgi che spetga ina pointa scorta en ina strofa finala infernala en fuorma da sintesa scientifica bestiala che carmalass da mirar aunc ina ga igl entir livestream da bestial, schi dess in, quella quella è forsa trumpaus e trumpada, e dun plitost ina paterlada associativa e fetg risdiv, tut intuitiv. Pil giat nun esa stat, sco quei che Bettina Vital ha ditg cun dar il beinvegni per Bestial, spustau duas ga, spustau il festival Bestial pervia da quei camel bestial, quei camel infernal da corona fatal. Quei ha fatg mal ed in camel, quei savein nus tgei ch'igl ei, tgei camel. Mo ch'i setracta cheu dad in camel, dad in virus e buca dad in camel d'in carstgaun ch'ei in mel. E quei camel da corona ei er buc il camel da Bifrun en la notaziun dalla Bibla che fa flucs culs richuns e richeuners e lur facultads ch'ein pil gat, sch'els vulan vegnir enta parvis. Mo era per bestial vala pil giat nun esa stat, quei vesan ins era vi da quei placat. E dapi ier sera eisi buca mo il cot che fa barlot, il kicker e per surmiran forsa era la mecker, sche Flurin Caviezel suna piazzolla silla piazzetta plein veta da Nairs. Ed il Flurin fa musica da films da Fellini ed jeu patratgel vi da felins ed auters mins, magari al Min Ho Chi Minh dad Arnold Rauch, in min duas aschi gronds sco mintga auter min el cumin. Ed il Flurin mo fin citescha era Bonanza in quella stanza. Ed i resta forsa era en bucca in gust da pumaranza, dad orangia amara. Mo ei dat buc ina hara, mobein ina risada, sche l'autur commentescha tut en ina gada il cavagl da Caravaggio, il cavagl che para da sminar che ha mai dau el. Ma nus essen gia cheu per discutar davart ils animals e las bestias ch'i dat en la litteratura, igl art e la scienzia e sco il Moses Curnau chi ha mo dau e turnau da dar pervia dil sbagl da translaziun dalla Vulgata, tgei salata, in Moses cun ina fatscha curnida enstagl dorada e splenduronta. E sco la translaziun fa cun Moses Curnau es ne nus cornuti tutti. Sche leu il, sche leu il liun raquinta buca da lufs ni silmeins da leufes, buca da camutschs ni da capricorns, mobein da cavals da lenn. Tgei digren? Sin quei caval da lenn savein nus carschi era da levsenn mai cavalcar pli. Essen visai vi sin la fantasia, sin la risposta digl affon, denton lez dorma, muossa l'analisa dalla poesia da Luisa. E per dretg quei maletg dil muli dallas marottas e l'idea da seser sin quei muli e da dar las hottas spir marottas sche ti trottas tras la stanza con la melodia da Monanza. Gibt sich ein Mann dem Walten einer beherrschenden Leidenschaft preis oder anders gesagt, führt ihn sein Steckenpferd über Stock und Block, dann adieu kühle Vernunft und brave Besonnenheit, citescha Leo il Tristram Shandy. Ed jeu savess duvrar in brandy. Per tuchegiar e forsa per magasinar tut las impressiuns, per tuchegiar ch'el fa cun nus igl asen e fa il rasen cun in asen en in'autra direcziun, il Leo. El mida direcziun, sco las ureglias liungas digl asen che bittan nus trasor dil concept, perquei ch'ellas ein frappantamein asimetricas. Ed ellas san semanar, girar e far rotar mo ina singula. Mo per fastisar quei cun far che Leo fa, selasch Leo bugen surmanar e vi suandar el sco Jesus sigl asen. Vi asinar enstagl da cavalcar. Asinar e lu sgular culs propellers dallas ureglias. Ed jeu emblidel il temps ed il spazi, jeu tamazzi e suenter in'ura d'insomnia ein passadas mo diesch minutas, sco tier Plinio Meyer. Mo jau sun en l'ajer e vi buca calar da sgular e sche jeu fetschel impissamaints da mez mür, vesel jeu forsa era in pèr cramausels tuts brausels che senutreschan da martüffels, tschapatalpas e tapaloris e vesel quels schuloris da gats che san buca sch'els vulan jen ni ora, miau aint e miau ora. Jeu vesel Lilli, la regina, il gat da Fadrina, e sc'ina auricula audel ed audel jeu il fegl el text da Fadrina che ri tuttenina perquei ch'el ligia il giat cotschen. Mo lu datti tuttina aunc speronza per la litteratura romontscha. Mo ch'igl ei buc il gat cotschen da Jon Semadeni, mobein il gat cotschen dils comics da Garfield. Sorry, Chasper. Sorry, Chasper, mo tut asper sa lascha jeu purtar vinavon sur teilas da rogn dalla gata pli e pli lunsch naven dalla vulgata, sco il girun barbet uschè maiestus che vesa aunc in kilometers ils puncts cotschens dalla forella, la frizza d'argient da Tina Planta Vital ed il tschess barbet mira e mira tochen ch'el vegn anavon dalla canera ed il fraccass da Friedel che va a spass. Il Mike Tyson dils gats cun ina mesa ureglia che va tras la streglia. In gat dad in'autra pasta, in gat che dat tras ils rasters cun sias rastas, il gat da Karin Caduff, che forsa adina in tic muff, ina coga, in coga malscultrau che dierma el clavau e fa ni hau ni mau senza cia clamau. Ed jeu s'imagineschel ch'el freda da fim e beiba pér ord il Lidl, il Friedl. Ed ord miu nibel crodel jeu zac e lac e vegnel nanavon. Mo il mund bestial litterar giu sin tiara ei magari era surreals cun andas e zigns che han bugen earpods, cun gats ch'ein punkrockers cun frisas sc'in iclemz ni sc'in gipfeli, cun auturs ch'ein era in tic punkrockers e ch'ein hockers e lockers sco Arnold Rauch, che less esser libers e selvadis sc'in corv. Libers ed entirs ed retratgs e buca tigliaus empermiez sco quels scharfatgs da squagls, quels pescicane ch'ein mo ina schicane, sch'els ein vivs. Perquei eisi meglier da far viva cun in zanin iva. In viva savein era nus far silla varietad dallas spezias. In viva sche ti vas a spass cun Sidonia Pazeller e fas ils gronds sco in buteller en vista dall'entira zoologia litterara romontscha. Puscha, puscha, tut che cloma, tgei tamtam cun groma ch'ins fa proposta da quellas vaccas ch'ins vul transformar en miss, tut eivers dad ivers. E dasperas datti tontas nuorsas negligidas da purs pertuccond il prestige che Giacum Bernau vegn tut blau dalla gritta en sia hitta. E sper las muntaneras dallas nuorsas silla Greina datti beina aunc cauras e minins, draguns e babaus, bestias misteriusas e magicas cun flins gloriusas e fins tragicas da tiers grass e buca maghers sco il crispin da Zeppin da Clabiert. Ed ogni audan ins a cantar per adina la randulina dall'Engiadina, simbol per la colligiaziun fina denter il tschiel e la tiara, sco era la tscharva, mo buca la tscharva cun la branzina, bu mo la tscharva cun la branzina dad aur e las cornas per far detgas sborgnas sin e cun las buttiglias dil Jägermeister. E già fussen nus ella litteratura da catscha ed ella patratga sch'ella fuss insumma buna Susanna Fanzunna da coppar mustginas ed ei finescha tuttina cun maschinas, pertgei suenter metter en bucca las manzinas eisi da prender ora maschinas da Kochwösch cun prender ora ils butatschs. Mo denter mazzar muschins e prender ora butatschs mudregia il patratg. Teoreticamein ei tut clar, practicamein han ins buc idea. Surventscher la tema da mazzar ei grev, magar la damaun denter stgir e clar cu tut ei aschi fluid, sco mintgaton la differenza denter bestia e denter humans. E sche Attilio Bivetti s'imaginescha ch'ei detti in mund nua che tut fuss paletti era suenter ina scaffiziun en in'jamna da tschun gis, lu vegnin nus forsa puspei tier ils muschins. Ed apropos mazzar muschins, cun art ed ingign san ins perfin chistrar in muschign. Mo inventar da quellas locuziuns sa buc ina mintgin, Silvana Derungs denton bein e cun ingign. Pli bugen ina miur veglia ch'in niev bau. Ed en mintga ghiglina secatta in dinosaur. E lu per da dretg las locuziuns veglias da vaglia ord igl ABC dil DRG. Oi mine, besch, bestia, biestga, tochen ch'jeu hai anflau ora la differenza sun jeu maghers sc'ina caura. Eu laschel dar l'aura pils laris e fetsch il chastör. Dem Chastör ist nix zu schwör per clapper la chagna e far da smarschun e tschagrun. Mo perfin il chastör sa perclitsch neu che las lieurs van a sulegl. E senza ch'els fetschien gattegl raquintan els als affons co che quei era, cura ch'els eran aunc pro'ls mustgins. Mo ina ga ch'els ein en vita cun peis e mans, ils humans fan er els humans ord ils tiers, che tut para da dir crusch e traviers. Il cunfin vegn diffus e tut vegn spinus. Not Vital fa igl asen da Sent e fa nozzas cun siu cavagl, sco quei che nus vein udiu da Seraina Peer, e lu pér ord la perspectiva dil gat Murr da D.T.A. Hoffmann. Quel s'interessescha per cudischs, scarpa cun las griflas il manuscrit, survegn la torta, fa la gatta morta e surpren lu las stupidarias dils carstgauns per spira identificaziun cun quels. Ed ins sedamonda tgei stupidarias ch'il gat Magnoc dallas istorgias da Trantertemp ha surpriu s'identificond cun Benedetto Vigne. Segir ha el il gust dil rock, il magnoc. Ch'il gat ei in connaisseur en damondas da litteratura ei clar. El sa dat giu mo cun ovras maisterilas sco la Felina Commedia ni il Giacumbert Miau. Mo sche ti seconcentreschas mo sin animals che fan miau e mu, es ti in cucu, perquei che ti negligeschas ils vers heroxs denter ils tiers e perquei eisi da tadlar tiers sche Anna Mathis fa siu appel alla revoluziun ella heraldica. Si cun ellas sils uoppens, las furmiclas che san purtar 30 gadas lur peisa e las muntanialas che san surviver siat meins senza migliar e beiver. Quei dess in tic peiver allas fanas sper las geranias. Las fanas che sgulatschan sper las corviglias che lan dar lur puglinas per las flurinas artisticas da quei mund. Melodias artisticas da Chopin e da Strauss ein stadas la biala part dalla historia dil barac da Gieri Klainguti, il piano che steva forsa era el hotel Astoria Baldoria, cura che il clavazin tunava aunc da quei fin ed avon che la vita ha caschunau ad el embrugls e trent'onns cun mo valsers da plugls. Gieri Klainguti, il scriptur e scrit pur denter stiva e stalla, che sa, che el che ha aschi bugen ils tiers, ch'el ei ora sils fiers, sch'el sto descriver ina vacca che va tel mazler, suenter ch'el ha fatg tredisch gadas vadé e che remplazza ella perquei sil pupi cun siu rispli cun in clavazin. Ed il mu daventa tididong tata. E las talgias da carn da quellas vaccas che vegnidas mezchegiadas fan vendetga cun stiletadas e pettas pagadas. E petta pagada survegn era Chaspar Rubar, quell'olma tribulada cun la vita passada ch'el vegn buca da schatschar, tribulaus digl animalic e bestial dil tier ch'ei davos tier. E pramfate di mumie. Il giat cotschen sepalenta adina ed il gat daventa per adina in digiariel ed il gat cotschen in roman, roman romontsch che tracta il remagliar. Mo avon che remagliar less jeu calar e renviar sil placat bestial e dalla rihezia bestiala animala ella litteratura. Meglier in tschiet sin in placat ch'in siet sin in litterat. Grazie.